Чэппиэр аайы тахсар Русфонданы кытта кыттыгас бырайыак салҕанар. Биһиги бүгүҥҥү таһаарыыбытыгар Мирослав Свинобоевы билиһиннэрэбит. Төрүөҕүттэн улаханнык ыарытыйар уолчаан инникигэ олус тардыһыылаах. Дьэ, онуоха көрөөччүлэр күүс-көмө буолаллара туохтааҕар да улахан суолталаах. Дьылҕа хаан ыйааҕа ардыгар олус да хаҕыс буолар. Күн күбэ ийэ Варвара күҥҥэ көрдөрбүт күндү оҕото төрүөҕүттэн бу курдук киһи көрүүтэ-истиитэ суох сатаммат. Мирослав билигин сааһа аҕыһа, ол эрээри өссө биэс ыйдааҕар манныгы группалаах инбэлииккэ таһааран балыыһа-балыыһаны бараабыттара. Сразу реанимация киирбитэ. Балтараа ый курдук балыыһа туппут. Онтон биэс ыйбыт уже инвалидностька таһаарбыттара. Ийэ киһи нарын сүрэҕэ чап-чараас, ол гынан баран туохтааҕар да күүстээх. Варвара идэтинэн учуутал уонна уолун туһугар сөбүлүүр үлэтиттэн тохтоон, билигин туох баар билиитин, кыһамньытын барытын Мирославка аныыр. Онон да буолуо, уолчаан дьиэтигэр олорон эрэ 34 коррекционнай оскуола манныгы кылааһын ситиилээхтик бүтэрбит, ийэтинээн кинигэ ааҕар, дууһата тардыһар, сөбүлүүр дьарыктаах. Барытыгар бииргэ сылдьыбыт аһаа оҕобун кытта. Күүлэйдиибит куорат устун киинэҕэ да сылдьабыт киирэммит, кинигэ ааҕарын сөбүлүүр. Мин ааҕабын, кини көрөр, истэр, сэргиир. Туга телевизорга мультиктары, киинэлэри, сөбүлүүр кинилэрдээх, мультиктардаах. Ол да үрдүнэн өрүү коляскаҕа олорор, хаамар-сүүрэр дьолун билбэт олус абалаах. Арай билигин медицина сайдан маннык балаһыанньаҕа туһалыыр оборудование арааһа элбэх. Чуолаан Мирославка вертикализатор улаханнык абырыан сөп. Ол гынан баран ийэ киһи оннук оборудованиены атыылаһара олус уустук. Ол иһин Варвара араас фондаларга сылдьан ыйыталаспытыгар үксүгэр аккаастаабыттар. Арай Русфонд тирэх буоларга тутатына сөбүлэспит. Махтаным этэ Харысхал благотворительный фоҥҥа. Кинилэр өйөөннөр, сүбэлээннэр ити бу акция баран эрэр. Амарах дьон элбэх киһи саныыбын. Элбэх киһи күүһэ күүстээх. Мин эрэнэбин олох. Оҕом эмиэ эрэнэр. Варвара уолунаан Мирославтыын ити курдук сарсыҥҥыга эрэллээх сырдык санаалара ыарахан ыарыыга бэриммэт. Итиннэ өссө бар дьон күүс-күдэх буолан, акция кыттыһан, СМС иһитиннэриини ыыттахтарына, ийэлээх уол өссө санаалара кынаттаныа, бөҕөргүө этэ. Екатерина Мосова, Гаврил Дичков, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.